Амос Прокопьевич, бастаан бу титрга анаан буоллаҕына бэйэҥ ааккын хуолгун толору фамилияҕын эҥин барытын онна ханна үлэлииргин туох дьарыктааххын этэҕин? Мин Давыдов Амос Прокопьевич диэмин уус-уран оҥоһук маастарынабын. Чороон, чороон, көмүс, мас ууһунабын. Уонна тугуй? Уонна бу Ньурба куоратын бочуоттаах олохтооҕунабын. Уонна бу Хаха сирин уус-уран оҥоһуктара маастарынабын. Маастарынабын. Уонна бу Ньурбам туһугар үлэлиирбиһэ, та үлэлии сатыыбын. Амос Прокопьевич, бэйэҥ үлэҕин ити билиһиннэрэҕин да, ити тутан олор илиигэр тутан олороҕун дии, ити хартыҥкатын. Бу сквери буллаҕына биһи бу улуус хадаанньатын оҥорбуппут. Оҥорорбор буллаҕына туох диэ бу хака хэригэригин оҥоһуллубатах оҥоһуота бүтүн үйэтэ туох этэ ити кыйыларга хоттубут игин эрэ диэн памятниктар бааллар этэ. А так бу бу хери кэмигэр буоллаҕына аччыктаан хоргуйан өлбүт тылга үлэлии сылдьан өлбүт дьоннорго биир даҕаны хака хэригэр даҕаны уохтар этэ памятник даҕаны сквер даҕаны. Ол аҕаны бу манныгы туох да өйөөммүт Оҥорбуппут, ол оҥорорбутугар буоллаҕына туох диэ, Ньурба дьоно историятын биллиннэр диэн оҥоһуллубута. Холобура буоллаҕына бу Ньурбаттан 2697 киһи ыҥырыллан барар. Бу Ньурбаттан Хэриигэ. Хэриигэ барар. Военкоматтан бэбиэскэ тутан. Онтон уот хэриигэ буоллаҕына 1112 киһи өлөр. Ол он ханаан көрүн бу 1112 киһи өлөр. Онтон тыылга 4-1 4-5 сыллаахха 3891 киһи өлөр. Холобура бу Хэриигэ баран өлбүт дьоннордооҕор үс тугул элбэх буолан тахсар. Холобура бу тыылга хоргон өлбүттэргэ уонна туох итиннэ эмиэ араансалаах холобура буоллаҕына Ньурбачааҥҥа буоллаҕына 36 киһи өлөр холобура түөрт ылга хэриигэ. Холобура хибилигин даҕаны оччо киһи өлө турара буолуо. Бу хэрии буолбатах кэмигэр ону буоллаан туохтан инник буолаллар дии. Холхуос председателэ үчүгэйдик тутан дьондорун көрөн харайан аһатан хиэтэн инник хоргуйаһаҥыт итириэрдибэтэх бу холобура оннук киһи өлөр. Онтон же хэптэтинтэн холобура туохха дьикимдэҕэ 377 киһи өлөр. Аканаҕа 377 377 киһи өлөр. Ити олох элбэҕи кэпсиирдибэт Онтон була Дьаархаҥҥа өтүөрдөн икки киһи өлөр. Дьаархан тугур. Ону маннык токуйдаатахпына кинилэр була Дьаархан буоллаана өрүс үрдүгэр олорор. Уонна Ньурбачаан эмиэ туохха олорор. Күөллээх, балыктаах иһин. Хитинэн аһатан хиэтэн уонна колхоз председателэ балыктатын, бултатан өлөрбөтө буолуо дии саныыбын. Уонна буллаҕына бу куолакалы оҥорорбор сүүнэ өтөххөбө диэн. Хаха сирин үрдүнэн аан бастакы улахан бу улахан сүүнэ өтөххөбө оҥоһулунна. Холобура бу хака киһитэ ханна да барбытын иһин ханна да һыртын уонна бу манна хобону көрдөҕүнэ уже хак хакам хирин киэнэ диэн көрөрүн курдук оҥорбутум эргэҕэ майгыннаппытым. Уонна буллааны манна тугу киллэрдим диye, олоҥхону киллэрдим. Үс дойду, үс дойду диэн ити үс улахан үүннээх куруктар үс дойдуну кэрэһэлиир. Уонна эргэ курдук, уонна алгыс оһуора киллэрбитим. Алгыс оһуор диэн холобура үүнүү сайдыы, үүнүү сайдыы уонна үүнүү сайдыы бу буола турарын алгыс оһуор өккөгөр оһуора этэр итиннэ. Уонна буллаҕына итэҕэл киэнин киллэрбитим уонна биэс харахтаах харысхал уонна үс саха төрүөҕүн диэни киллэрбитим. Уон өссө онон олоҥхобун иһин киллэрэн киллэрэн бүппэккэ буоллаҕына өссө оһуохайдыы сылдьар дьоннорун оҥорбутум. Холобур, ханна даҕаны итинник оҥоһуллубут оһуохайдыы сылдьар дьоннор уохтар итилэр таҥастара барыта атын атын атыттар холобур көрүөххүт. Былыргы сахалыы туох да иһитинэ охсоннор бу өлбүт дьоннорбут буоллаҕына бу аҕа дойду иһитигэр өлбүт дьоннорбут холобура илэ куттара уоскуйдун диэммин бу аллараа түөр буоллаҕына сахалыы ойуу ойуу оҥоһуллан турар үс кут ойуута. Бу үс кут ойуутун булан Емельян Ярославскайтан уон ахсыс үйэтээҥҥи кычым ойуутуттан ылбытым. Оннук, ону бүттэ буолах. Онто ити дьон өйдүү ханыы сылдьарыгар диэн аналлаах уонна холобура хэбискэ хаҕана ол били хэрии буоллаҕа дибит да ди аха хэбискэ тутул кэмигэр онна бу хаха дьоно бээлэрин итэҕэллэрин илдьэ сылдьаллар игин диэн өйдөбүл баар буоллаа ди ол барыта холбоһон кэм туга тыына аха хэбискэ кэмэ уонна өссө хаха бэйэтэ төрүт культурата диэн өйдөбүллээхтэн өйдөөтүбүт Өссө онон эрбиппэккэ буола холор бу холор иһити куолакалы уруккуттан биле холоро ханнык дойдуларга араас дойдуларга бараларга итэҕэллэргэ куолакаллаахтар диэбэт холор тыһаталлар ди ол тыһаталлары була холор ультразвук инфразвук диэни таһаарар холор ыарыны киллэр ити ыары чумайан турда урут эме тыһаталлар этэ холор биһиэмэ билигин туох пандемия буолан турар диэт онно эме тыһатыахтаатыр холор маны тыһаталлара бу ультразвугуна инфразвугуна холор туох да аччатыа этэ итини. Уонна бу этнофестивальга кытынныгыт да? Этнофестивальга хуох кыттыбатым. Уонна өссө бу мантан атын худуоһунньук иһин быһыытынан тугу үлэлээтигит айдыгыт? Үлэлэрим элбэхтэр холобура буоллаан туох те ити туох те үлэлэрим де үлэлэрим буоллаҕына туох Ньурбатааҕы ыһыахтыырга аар кудук мас авторынабын уонна ити ытык дуоҕаны адабатыы диэн оҥоһук эмиэ бу бэйэм оҥоһукта ытык аар кудук маһа мин авторбын мин бэйэм бу токкуйдаан оҥорбутум токкуйдаабытым бүтүннүүтүн токкуйдаан диэн ытык бүүс бүтүннүүтүн бартын буллаан туохтан ылабын туох кинигэттэн урукку улуу дьоннорбут хаалларбыттарыттан ылабын маны уола Кулаковскай суруйбута научные труды диэҥҥэ онтон ыламмын бу эти Кулаковскайга мин үс үлэлээхпин бу биирэ бу бу бар аар кудук мас аар кудук мас хайдах буолуохтаай туох хайдах туруохтаай диэҥҥэ буоллаан холура ону киниттэн ылан оҥорбутум үс айыылаах буолар дьөһөгөй иэйэхсит уонна хотой айыы диэн уонна була биир иччилээх аан алахчын хотун итиннэ олорор буолар кини этэринэн онтон аар кудук аал лук мас диэн аал лук мас буоллаҕына көннөрү туох диэн буолар аан алахчыннаах иччилээх уонна буолла ким хайда хет толон биир хатыҥы көрөн олоромнор холобура хетте араастык хоһуйуохтарын хеп хайдах баара хиҥиэхтэрин хеп хайдах баара киэргэтиэхтэрин хеп ол хас биирдии хетте киһи туохтаабыта барта аал лук мас буолар кини ол гынан баран онно этиэхтээхтэр аан алахчын олорор диэн иччитэ олорор диэн оччо уже аал лук мас буолан хаалар онтон аар кудук мас киэнэ аҕыста алаалаах буолуохтаах уонна үс айыылаах уонна биир иччилээх буолуохтаах диэн ол кылу онон оҥорбутум. Онтон бу ытык дуоҕатын оҥорбут уонна бу ньурбаларбар биир туох оҥорбутум. Киириһан аккаты диэн. Бэйэлэрин историяларын биллин диэн. Холор бу Ньурбакаан бу мантан тыындан устубутун оҥорбутум, тыылаабытым. Уонна булла бу Ньурбакаан буллааны Улуу Туймаадаттан хочотуттан манна Ньурбаны этэриэтэн этекелен иһэрин оҥорбутум. Бу ырыа быркына бу гудах баскун бэлгети диэн үс уоллаах ити колокол эт уохта куполларыгар үһэҥҥэ купола буоллаҕына Ньурбакаан бэйэтэ бу үс саха үс саха туруйаҕын тутан турар уонна харысхаллаах ити тутан турарын оҥорбут уонна туох үлэлэрбин кэссим да уонна Оччоҕуна туох бэйэҥ үлэлэргинэн хаха культуратын, хаха итэҕэлин тарҕата сылдьар курдук буолаатта? Мин холобура туох ти хака хиэригэр уонна тугар үлэлиир хака хака итэҕэлигэр диэн. Билигин мин холобура маннык эттэхпинэ итэҕэлгэ хака мин хака итэҕэлин киинин оҥорбутум оҥорбуппут эскизнай проегын биһи оҥорбут мин иһиннэҕэ токкуйун оҥордоом хайдах киирэхтэ хака киһитэ киирэхтэ хайдах киирэн иһэн киирэн иһэн тугу туохтуурун уонна иһирдьэ киирэн хайдах үҥэрин үктэрин оҥор туохтаабытым Оттон источниктан аттан бартын оҥордум. Мин оҥорбутум дьон онно суох, мин айбытым барта суох. Онно барта улуу дьоннор оҥорбуттарын онно химиятаам холобура. Хака итэҕэлэ былыр-былыргыттан холобура хаамый былыргы итэҕэл хака итэҕэлэ буолар. Хака итэҕэлэ диэн хаамый былыргы итэҕэли хака тута сылдьар. Ол хака тута сылдьарын булла биһи билигин буллаан бу биһиги итэҕэли оҥорбуппут буолар, дьиэтин оҥорбуппут буолар. Онно көрдөрбөппүт буолар. Атын итэҕэллэр кэлэннэр көрөннөр бу хакаларга дьиҥнээх итэҕэл баар эбит диэхтээх этилэр. Диэхтэрин курдук оннук оҥордоҕум иһин. Аан бастакы биһи бу аан дойду үрдүгэр хаамый бастакы итэҕэл буола туох буола. Хакалар туох итэҕэйэллэр. Үөһэ айыыларга итэҕэллэр халлааҥҥа бытта. Уонна бу орто дойдуга буолла иччилэргэ, ол ат иччилэргэ диэн бу сир дойду иччилэригэр диэн. Бу ойууларга, бу аартык иччилэригэр, күөл иччилэригэр, уу иччилэригэр, уон айылҕа иччилэригэр итэҕэйэллэр бөттө. Ити иккиһэ уонна үсүһэ буллаана чараас эйгэ диэн аллараа, аллараа дойду итэҕэйэллэр. Ити үстэн биһи итэҕэлбит итиннэ турар. Уонна этиэм этэ туох дии итэҕэл буоллаҕына аҕуһун бырыһан хеттон бырыһана олоҥхоҕо бар хака олоҥхобутугар дьиҥнэ билигин буоллаҕына хака итэҕэл буоллаҕына 19 12 уонна 9 айыылаахпыт диэннэр туохтаһа дьаллар ити араа бараһа дьаллар ону буоллаҕына хаама хитимниир хитинэ хакалар хитимниир уонна хакалар биир гынар буолла олоҥхо бар олоҥхо итэҕэлэ итэҕэлэ барта барта кэпсэнэ сылдьар ол олоҥхо итэҕэлэ ис туругун билэммит киирэммит ол итэҕэл дьиэтин ол олоҥхоннон оҥордохпутуна уже туох баар биһиги хакалар бары бииргэ хүмсүн химсин түмсүөхтээх бит сылдьардык. Онто бу кинигэ бөҕөтүн ааҕаҕыт олоҥхолору интэриэһиргиигит эҥин быһылаахпыт да дии. Уонна туох ити урукку үлэлэриҥин диэн ити библиотекаттан биһа көрдөөн эҥин булаатта. Библиотекаттан көрөбүн уонна кинигэттэн. Ити кинигэлэр холобура маннык диэ. Чэ биир кинигэ бар. Ити ким дьон барыта ити Кулаковскай Кулаковскай кинигэтин аахтахха онно бүтүннүүтэ бар. Ити научный труды диэн ааҕабын. Эп тылын элбэх. Ааҕабын онно бүт мин ити ити аал аар кудук маспыт кини хас иччилэрбит хас айыылардаахпыт онно барыта хурулла дьаллар. Уонна ханна олороллоро тугуналлар туох баар барытын хурулла дьаллар. Уонна ким диэн бар. Ол хакай итэҕэлэрмин ким ылабын? Кондуков аар айыы итэҕэлин киэнин уонна тэрис айыы үөрэҕин. Ити кинилэринэн иһиттэрэбин уонна ити сайына диэн сайына этиитинэн туохтугун уонна буллаҕына ким Окулан Александр киэнин бу кини окулан бу хакалары итэҕэлгэ үтүмэ киллэрэ хатыырын хубу дьоннору мин өрө тутабын уонна хубу дьоннор киэннэринэн туохтуурун чэ оҥорбутум оҥорбутум диэм түмтэҕим дии түмэн мин хака итэҕэлин тутугун уораҕайын якут проекттары кытта Андросов Иван Степановы кытта оҥорбуппут ити 5 сыллааҕыта уонна буллаҕына оҥороммут соннук эскизный проегын уже оҥорбуппут ону бу кыдьар Онно булла холобук маннык ти. Ити билиҥҥи тута турартан атын булла. Итинтэн атыттар, итиннэ булла туохтар бааллар. Онно холору маннык тиэххат ити итэҕэли хантан бу мин билэр диэн вот холобура. Ону була туох ти. Мин бу итэҕэли буллаана туохтыыбын били туох баар дьоннору, үрдүкү дьоннору, ол итэҕэлгэ сыһыаннаах дьоннору барыларын көстүтэлээн, барыларын туохтаталаабытым. Холору бу Ким Агафья Еремеевна, Еремеевна диэн бар, Захарова. Захарова кини буоллаана холоро кини биһи олоҥхобутун буоллаа кини көмүскээн ити ЮНЕСКО шедевр оҥотторбута. Кини мин үлэрбин билэр, хороҕон билэр, туохтарын үлэлэр итэҕэлгэ үлэлэрбин уонна хайдах туохтуурун ону буолар кини этэбин да олоҥхоҕо баар, олоҥхоттон мин ыламмын оннук ол итэҕэл тугун оҥордоҕум, иһинээҕи тугун. Ону буллаана Ити куоракка малых народный диэн бар институт. Онно була мин буллаана холор мин сүбэлэппитим тиийэммин. Бравин Розалин тиэн онна Ксенофонтова Наталья Дмитриевна диэн. Олору кытта көбүлэсиппит, кэпсэппиппит. Онно мен көрдөрбүтүм, кинилэри буолла туохха ылбытым диэри. Кинилэри буоллаана хака кинилэр буоллаана археологтар уонна этнографтар кинилэр буолан хиһири хаһалла хаһан ылан баран били көмүлү дьоннору хайдах били көмүллүбүттэрин таҥастарын хаптарын оҕуруотун өҥүн дьүһүнүн кинилэр билэллэр вот уонна кинилэр уже хакаһиэрин туомун билэллэр киһи хайдах көмүллүөхтээн хайдах ытыахтаан диэн ити барта буолла көннөрү хиэр эрэ буотах ити итэҕэлгэ киирэр хону бартын мин бу итэҕэлим тугар хубалартан эмиэ ылаттаабыт ону мин хубалартан ылаттааппын баларга көрдөрдөҕүм ди туох сыһа биир да сыһаны булбатахтар хака киһитэ холору бу өтөрөөтөҕүнэ киирэр Онно итэҕэлин дьиэтигэр уонна киирэр уонна орто сааһыгар сылдьар уонна били били мантыһы бу дойдутуттан барарыгар эмиэ оннук алгыстатан ыытыахтаахпыт биһиги. Хака дьонноро холор бу оһолгуйан өлөн хаалаллар диэт оһолго өлөллөр, эдэр хастар өлөллөр, ыарханнык иҥгэ дьон өлөллөр буллаана кинилэр ийэ куттара манна хаалан хаалар. Хорохторун киэнэ ол ал кургөнөр бит уйургин көмүллүбэ хата дьоннор киэннэр. Олар бары туохтага дьыллар. Ой илэ куттара дьар. Кыайан барбакка хаджылар. Оны булла биһи алгыстыахтаахпыт. Ол алгыс буоллаан кинилэр уже барыахтаахтар этэ. Холор билигин биһиги бу бу итэҕэл дьиэтэ тутуллар булла биһиги холор эмиэ көмүллэр киһини алгыстаан иһин көмүллүөхтээх диэн манна бүтүнүүтэ оҥоһуллубута. Оҥоһуллан аһа. Ото кинигэ таһаарбаккыт да итини. Оо мин таһаары туһумах. Мин мин хобу холор хобону көссөр бар боллаана туох бара афан дьоннор бу итэҕэлгэ сыһыаннаах дьоннор барыларын көссүтэлээбитим. Этте. Уонна аарайыларга били туохтарга аарайы хаамы тойоннорун көссүтэлээбитим. Үс бабушканы өссө тыыннаахтар этэ. Баалларына биһини принимайдаабыттара, көссүбүттэрэ, үчүгэй кэпсэппиттэрэ, наһаа үчүгэй диэбиттэрэ. Аарайылар уонна айыы итэҕэллэрин эмиэ көссүбүтүм. Көрүстэхпинэ кинилэр буоллаҕына бэйэ-бэйэбит эти православие уонна туох христианин курдук бэйэбит туспа сылдьыахпыт дииллэр холобура. Онтон олоҥхоннон киирдэххэ туох баарын барытын ити итэҕэллэр барыларын биһи бииргэ тутуохпутун сөп. Ол оннук баар дьиҥнээҕэ били проега баар, эмиэхэ баар проект. Хайдаххынан бу араас итэҕэллээх дьоннор биһи биир биир бииргэ сүрүннүүрбүт курдук. Холор биһи манна итэҕэллэннэхпитинэ итэҕэллэннэхпитинэ хака киһитэ бары бу эдьиэй убай эдьиэй этэн туох киһи диэтилэр. Холор бу эдьиэй убай киһи диэтилэр бэйэбэлэрин уонна киһи быһыытынан уже атыннык уже олох уларыйыахтаах этибит. Уларыйыахпыт даҕаны уонна моҕолуһуохпут даҕаны түмсүөхпүт даҕаны. Хака оннукка билигин бэлэм. Хака билигин оннукка итэҕэли көрдүү сатыыр дьыллар. Оны араас дьоннор били туохтулар били араас араас элбэх баа билигин эмиэ дьоннор бу бутуур баа турар бара турар батта холобура. Мин олор туохтаапын гынан баран холобура биһи ол итэҕэл дьиэтэ киирдэҕинэ хүрүнэн этэ. Дьэ, паха. Махтал. Уонна иискэ барбыт. Иискэ барбыт. Туохха? Оҕо эт иискэ туох те. Ар кудук маска. Вот эти эти махан билэн бу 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 ар Андрей Сач Борисов ыңырбыты бар бу туга мен бу программата конференцияны ылбыта. Аар кудук маһа билэрди, эпте. Холура уонна була манна билигин булла тухтарын тураллар бу. Ийэ бу оҕо кутун таттарыты диэн Кулаковскай иккилөтө бар бу. Уонна дьөһөгө иккиэнэ. Бу итиннэ итиннэ Хартыыналар да. Ити бу кыптык тигилер. Кыбытык тигинен оҥолу. Бу боллааны холобура боллаана Якутия мастеровая иккистээбиттэр бу үлэлэр. Уонна бу били Москва баран гран-при буолбута, уонна боллаана каталогка киирбитэ. Уон аан дойдуга баран иккис миэстэлэммитэ. Онтон бу була иккис миэстэлэммитэ көннөрү. Уонна оннук бу холор мин Ньурбаны боллаана Ити кыбытык тиги кимини? Кыбытык мин авторбын. Аа, бэйэм кине. Мин бэйэм кине. Мин авторбын. Уонна уон истэнньэннэрээхпин. Онон онон тигэһдилэр холобура. Бу ньурба буллаан иискэ буллаана туга да хуох этэ. Отон таккыбаттар да башы. Хуохтар этэ бат холобура. Атыттар кинде таккалар этэ онтон бу биһи бу үс сылы быһа бу холобура бу бу кыбытык тигин уже биллэрдибит ньурба күстээҕин миэстэлэстилэр. Онно туох Амос Прокопьевич ити ииһинэн дьыргыраҕыт ону кылгастык кэпсиэххит да ырдатыаххыт да дьоҥҥо. Туох дии, иһинэн биһи бу Ньурба холобур иһинэн хакыһыры биллибэт этэ. Ону буллаана биһи тугунан бу түмсүү этэрийбиппит. 5 сыллааҕыта этэрийбиппит. Ити музейга Борис Борисовичтыын уонна Галина Дмитриевна көссүппүт. Көссөн бараммыт миэ эскизтэр бааллар этэ. Бэлэм эскизтэр. Онон манан кыбытык тигиитэ түмсүүнү этэрийэххэ диэммит арыллыы туохтаабыт арыллыы диэн түмсүүнү тэрийбиппит. Ол үлэбит бастакы үлэбит буоллаан оҕокутун таттарыыта диэн. Оҕокутун таттарыыта диэн холор бу эмиэ кимтэн ылыллыбыта. Колокольский үлэтиттэн научный труды диэнтэн. Мин холору манна биири да эппэппин, биири даҕаны киллэрбэппин бэйэбиттэн, барытын буолла бу ким Кулаковскай хайдах уруйбутунан оҥоһуллар. Хайдах хака киһитэ төрүүрүй диэн. Хака киһитэ буолла төрүүрүгэр буолла айыһыт буоллаҕына үрүҥ аар тойонтон көрдөһөн ийэ куту ылар. Ийэ куту ылар, это бу үрүҥ аар тойон биэрбэтэҕинэ ол куту биэрбэтэх, ол дьахтар төрөөбөт буолан хаалар. Эптэ. Ону бу ону бу биэрэн да биэримиэн да эп. Ону бу бу айыһыт буоллаҕына туох посредник курдук ийэ ийэ куту биэрэригэр ону үрүҥ аар тойонтон ылан баран кини ийэ куту биэрдэҕинэ ийэ куту ылан баран үрүҥ ким эр киһи эр киһиэхэ биэрэр эр киһи эр киһи эр киһи киирэн буллааны дьахтары иһэр бар эп ол укпутугар бу уже оҕо үөскүр онно үөскээтэ ол үөскээбитэ буоллаҕына кини икки куттанна манна буор кута уонна ийэ кута бар уһутар эптэ оҕо ону холор бу айыһып буоллаҕына киниэ буоллаҕына ох биэрдэҕинэ кыыс уол буолан хаалан эп Иэйэхсит буоллаҕына туох иэйэхсит кыптыы биэрдэ кыыс буолан хаалан оҕобут. Онтон хайатары биэрэр да уол буолар эбэтэр кыыс буолар. Бу уже айдарыллар оҕо. Ол түһэн иһэн бұл халгын эҕэрийэр. Уже бу оҕобут бу орто дойдуга кэлэригэр үс үс куттанар уже. Ийэ кут, буор кут, халгын кут диэн. Кут буолар, аны булла мин кут буолар. Аны булла мин бу хады ийэ куту буллааны кыһылынан көрдөрбүтүм. Кыһылын күнэн Кыһыл биһи хаанынан бэриллэр бу. Ген диэн, ол ген диэн биһиги ырыыбыт, тас көрүҥмүт, эбэрэбит, майгыбыт барыта бэриллэр. Вот туох талааннаахпыт диэн ол ийэ кутунан. Ол иһин хаанынан кыһыл өҥнөөбүтүм. Онтон буор кут диэн буллаан холоро бу хара буортан күөх илгэттэн холоро үөн көйүүр иһиир, көтөр сүүрэр, балык иин барыта онтон аһылыктанар били күөх илгэттэн. Ол иһин буолла күөх илгэттэн аһылыктаммытын биһи буоллаҕына кинини кинилэр иһил буоллахпыт тоҕолор киһи буолла всеядный тоҕолор көтөрү хүүрэри бу балыгы бартын иһин биһи эт тутабыт. Ол эттин эбит бэйэбитигэр. Ол эттен эрбитин иһин буола кини күөх гыммыт э от күөх гыммытын. Онтон халгын кут буола күөх гыммытын. Отоҕо халгын кут биһи түүн түһээммит ону маны көрөбүт холура онон маран артыктарын хаддабыт уонна буллаҕына түүн түһээппит уонна ханаабыт үтүргэни киэрин иһин биһи халгыннан күөх гыммытым. Хэпчэ бу ортодо дүө төрөөтү доҕобут. Ортодо дүө түстэ, түспүтүн кэннэ буллаҕына айыһыттар кэтэһэн тураллар. Бу айыһыт кэтэһэн турар уонна үс күн буолан баран бу айыһыт атаараһана диэн бар. Биһи хаһыргар сиэр-туом тутуллар ди. Холор эр дьоннору таһааран бараннар буллаҕына туох иннигэр холумтан иннигэр олороннор дьахталлар бээлэрэ хаалан бараннар били мас арыынан ыаҕыйлаах арыга туохтаабыт арыга хырыйдарын бистэ-бистэлэр күлдүкүл буоллар диэн. Ол ол айыһыта таараһаны диэн сиэр тутуллар онно хаама элбэхтик күлбүт уонна туохтаабы уһуннук кыс буолла бу быйыл оҕолонор диэн билгэлииллэр этэ. Оннук курдук бу ойууга көрдөрбүтүм кыбытыкпар. Онтон Дьөһөгөй диэн. Дьөһөгөй өйүү буллаҕына эмиэ Кулаковскайтан ылбытым биирин даҕаны туохтаабатаҕым, эппэтэҕим туохтаабатаҕым бу барытын Дьөһөгөйтөн. Дьөһөгөй болоххо тугулуу илин оҥоро олорор. Дьөһөгөй уонна бу Дьөһөгөй бу биһи этиргэммитин этэргэһэбитин маныыр. Ол аата кини харыстыыр көрө сылдьар. Ол аата бу кини булла мин бухатыыр курдук көрбүтүм. Ол иһин бу хака бухатыырын оҥорбутум. Биһи дьөгөйүнэн туугунабыт холобура онно манна барабыт кэлэбит уонна уонна туох дии үрүҥ ылгылабыт дии киниттэн тирититтэн таҥаслабыт холобура тоҥмоппут уонна уонна киниттэн туох баарым холобура буһар этин буһаран да иһиибит тоҥорон да иһиибит хаанын иһин туугун да хаалларбаппыт туйаҕын да хаалларбаппыт туйаҕатынан кытта ытык оҥоробут уонна хиэлиттэн эмиэ ону маны бартын оҥоробут дии Бу барыта оннук, онтон оҥоробут, оннук бу көрдөрбүтүм уонна буллаҕына бу айыы аарты тугунан сылдьан, аартык аартыгынан сылдьан бу пиһи буллаҕына айыы туохтары көсө иччилэри көсө туох аартык иччилэрин. Дьиҥнээх бұл эһи буллаҕына билигин ити холор Бүлүү Бүлүү улууһугар дуу үһэ Бүлүүгэ киирэгитигэр аартыктарга диэн кэлэҥҥит ити бэлэх биэрээтти хаччы биэриэххитин биэрэҕит алаадьыйын уурааттыбыт ити Ити итинник буолуохта дьиҥнээх бу айыарт это туохта ай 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 туох диэн ай иччилэ аартык иччилэрэ диэн бааллар ити моһол тойон уонна убуомча хотун диэн итилэргэ була халамар эйиныахтаах былыр халаманы эйииллэр этэ онто билин буоллаана бу бары киттитеннэр алаадьыба уураллар уонна туох Хаччыба бараал он онуман зажигалкин быраал ити була сыыһа дьиҥнээй халамай атыгыттаҕан хеп буолуохтаах холор бу аартыкпыт аһалыннын көрдөс көрдө бу аартык иччилэртэн бу аартыкпыт аартыкпыт аһалыннын биимигин сүөдүктин итиридиҥ диэн диэҥҥит бу халамаҕатын ыйаатаххытына бу балартан көрдөһүөхтаахта ай кимнээхтэн буомча хотун уонна моһол тойон диэн иччилэртэн аартык иччилэртэн оннук диэмин бу иккис поннум ону көрдөрөр Ото ити хахылыы таҥас эҥин тикпэккит да? Хахылыы таҥа уох хахылыы таҥа ылсыахпытын мин тикпэппин холор мин буоллаҕына туохтубун дии проектаан уһуйдаан эрэ биэрэбин а так ити хахылыы таҥас кыйын барыта туохтар бааллар дии Очоҕуна били символикатын иин быһааран биэрэр символикатын иин бартын хахылыы оһуорун хахылыы оһуору буоллаан хака итэҕэлин эттим Кондуковкинен аара итэҕэлин уонна этерис айыы үөрэҕин онтон хака оһуоругар мандарыгар барыта этеристен ылыах э кимтэн ылыахха наада мандарустан мандарус курдук киһи хака оһуорун үөрэппит уонна баччаҥылыы аҕалбыт киһи Уох. Онтон билигин була сыыһа халты бара турар. Бу оһуор хыыһа бу бу оһуор туоһан дии хэппигин диэннэр бат холор эҥинэрэ бартын этэллэр. Ити олох сыыһа бу мандар эһи булла хака хака оһуорун биле билиэххитин баҕардаххытына мандар ус кинигэтин ылын уон ааҕын онно бүүс мүнүүтэ барта уруулааччы. Алгыһын барта уруулааччы. Онто бу хака киһитэ ити улуу дьоннортон чулуу дьоннортон эҥин билэр дии ол кинилэр билиилэриттэн хайдары биле хыстан алтыһан эҥин ылар дии. Онтон Хорохтор былаана хобу бээлэри иистэнэр, бээлэрэ уһанаар иҥин дьоннор хоҕотоҕуна олорон хом курдук образтаан иҥин көрөбүт дииллэр да оннук баар да. Туох да хитин маннык тиэх бумаара холор ити хоҕотохтууһут дьаҥҥыт тугу да билбэккэ дьаммат холобура ити уһанаҕа тиин батта мин мин эме этебин мин эме уус уус түмсүүлэригэр барбын элбэххэ онно барыта бутуллуу буолар бу хака хуоругар биирин тугар оҥороор гыннахтана барыта улахан проблема буолан хаалар батта Мин ону этэ сатыыбын. Эһи бұл мандрус кинигэтин ылыҥҥытый диэм аты аҕыйах оккубайдаахтыы. Он тукаҕат олоххут былаһан тухары көмөлөһүө. Эһи иискитигэр даҕаны, хака оһуорун оҥороргутугар даҕаны. Билигин фанеранан үлүһүйэ сылдьаллар диэбит холобура. Ону маны оһуору оҥороннор бат. Хитиннэ эмиэ элбэх алҕастаххар холобура. Оннук алҕастах баатын курдук. Уонна истиҥ уонна холобура биир оһуору, хака оһуорун. Этиэхпин сөп. Бу биир оһуору оҥорон холоро хоннору ыалга диэн оҥоһуллар оһуор баар уонна эти тэрилтэҕэ диэн оҥоһуллар оһуордар бааллар эптэ аны биир оһуору сыыһа халты оҥордоххуна кыргыс буолан хаалар биириҥ биир оһуор этэбин биир оһуор кыргыс буолуон сөп биир ол же оһуор алгыс буолуон сөп ол же оһуор киэргэтии буолуон сөп үс араас баар биир оһуортан оннук курдук ханаҕыттан тутулуктаах буолбатах да ол ханааттан буолбатах уже оннук оннук же кэлбиттэр мин биир этим Холобура ити кычымыгын ойуулара юм баалар батта холобура ити оһуордарын ити чөккөгөр оһуорун кэпсиэм. Ити ити көҕөр оһуорун холобура былыр былла тыһачча түс сыллаахтан уже оҥорон киирэн барбыттар тыһачча түс сыллаахтан уже манна мати туох кэлэриттэн таҥас сыыһа кэлэриттэн уже оҥорон киирэн барбыттар оһуордарын бартын оҥорон киирэн барбыттар. Онно хайдах кинилэр бу холобура ханаан көрүҥ бу хоолок туохха ай ай туохха чэ эбээн бытантай га хепте уонна бу үөһэ бүлүүгэ иистэҥнэр бииргэ оҥорбуттара биир көрүҥнээх буоллар биир көрүҥнэрин көрүҥнэринэн ол аты өҥнөрүнэн диэн хэп өҥнөрүнэн көрүҥнэринэн барыта маннык уонна маннык буолуохтаах диэн уже оннук же баар оннук же оҥороллор этэ былыр хэп таһанаан көрүҥ холоро биир холоро биир баайга буллаана тугу эрэ оҥотторо аргыннаан иистэҥнэннэр аҕалар ол иистэҥнэннэр буоллаана биир эрик иистэҥнэн кыайбат ат химээн улаханнык кыайбат ону эбэһээт икки үс туохтаах буолар холор эмиэ көмөлөөччүлээх буолар олорго олорго кэпсиир маннык маннык өҥ буол маннык өҥ барыахтаах маннык өҥ барбат диэн Онно өҥө уонна буудук буолуохтаах диэн. Туох канон. Ол канону биһиэттэр хубан ангылы бу харыстаан аҕаллахтар бу бу үһү биһиги үйэҕэ Биһиги ону ыспаккабыт, биһиги оннук же идде идде барыахтаахпыт. Биһиги манна билигин эҥин араастан бутуйаммыт ыстахпытына кэлин кэлин көлүнэ олох ынырык буолла олох куһаҕан буолуо. Оннук. Чэһэп махтал.